Apo, kaidaurage nangna pukhi mapana dum lepa laidubo. Lao, ising da kumdarao. Pabunga irulu jasilao. Pabung, ay ising dubda kumdaba ngamaroy. Ay nahamuksu ising da sanage na kumdarubada chendakibado. Iray na chendakibadagi pabunga ay kainari natro. Ay aduna ising da kumdabada kijaiba. Apo, nang ising da kumba kiradi iroiba kamaina haiduno. Lao, ising da kumaw lao. Pabungna iroiba tambige. Tale pabung ay iroiba gamta hiningde. Ay mapan sida tum lepa laijage. Ting, lao, imana nang paiba tambiradabane. Kuire, nang paiba tamaktrise. Ima, ay di awang mo siya. Yamna kijaye. Aduna paiba siya. Hay dumandiye. Aduga, kay gumba, ay na sa tukning balerasu. Ima ay matakta tuwang nga tsara lore kay no. Ting, nangbo imagi mathakta kyang kuina tongyaagadoino. Nang su chakholakani, imana pubasu ngamlaoy. Nongma natraga nongmadi natomta paidaba yaraoyne ibungo nangbo. Idea ba ko? Yengone, haujikan nga angangsingna tawriba mawongche. Samu Macha sina isingda kumloo haraga kijai haiduna laire. Somdana ujek macha se mamana paiba tambige haraga awangbase kijai haine. Aina angang oiringaidadi haiba imada turenda iroiba chatluge hana hangbada sidawe. Aduga imada paiba tambiyo haidanasu adum hairini. Yaro. Haujikan angangsingche amatta yararoi. Apo, pabung ne, chanaba chinjak thiba chaluge ko. Nang yumdagi hendom bayade ko. Sida dum lengdana leramo. Nang na sanage su, saida dum sanaraga leramo ko. Pabung ay ting hoy yumda sanaba chatluge. Pabung na machinjak thiba chakringayda ibani puna laiminaramge ba. Ho, pare. Lao. Pabung na ne, chinjak thiba chatpada ne. Nang se, makoge yumda thimbiramage. Lao. Apo, adudi nang ting-tingga sanaraga fajana lermuko. Umang manungda changanuko. Umang manungda kai leibani. Pabungna haibado njangu kai di angang phabani ko. Aduna ting na bani thamna chatpa yade ko. Pabung chale ko. Masigi kaysibu kari mo harak to nga sina mo ay di chana bu kainta porakte umay biye nang ngasigi aigidamukta kari chana bu pore kuirabani nangna aigidamukta chana bu poraktrise karigumba ngasigi numisida nangna chana bu poraktraba nang oina chathoe khango chalo hojumuk chalu aduga aigi chana bu thiruso ani ning thau ai thijaruge masigi numisida madugi kaido mabuk thamna pijadaba yaro karigumba nahangai dumaina masiju pijadaba taradi aise sodan ki chagi tare oh adala ibtena wase
ꯑꯁꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒꯅꯦ ꯀꯩꯗ ꯄꯤꯖꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯑꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯁꯤꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯤꯠꯀ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯩꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦ ꯑꯄꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯔ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯪꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯍꯩꯁ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯍꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯇꯣꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯗꯛ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯄꯨꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯩ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯪꯖꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯍꯜꯂꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯪꯖꯥꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯣꯔꯛꯀꯦ ꯑꯄꯨ ꯇꯤꯡꯇꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯅꯤꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯩ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯇꯁ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯇꯥꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯤꯡꯇꯤꯡꯒ ꯑꯄꯨꯒꯗꯣ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯎꯗꯦ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ Tenawa nangse ngamdi ngamihe numidang wairamboki manungda Samu Macha porakane do puraga laeba yare nang chegaro nangina punchi do aina kandirabane ngai khuni Samu Macha kadom da nang chili dubo Apu kadumdagi Samu chobuna somda laisina Apu pabungna nangonda tingting hoidagi hendokano haraga kaidobagi hendoino akhoi umangsida kai lei habdo nang kaurabra nang matung manau hendokpa yaroi ko nang matung manau chathokano haiba mafamdagi chathokanu ko Maximus and Author Mongjam Delina Khaidem Elias Khan RajKumar K.I.S. RajKumar's Singh Ketrimayum Bikram Singh Chamayam ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯔꯇꯨꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯤꯄꯦꯗ ꯂꯨꯄꯥ 5,500ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯎ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ